الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تنجي قائلها من النار. وأشكره سبحانه وتعالى شكر من صرف جوارحه في طاعته آناء الليل وأطراف النهار. وبعد، لك الحمد ربنا حمدا يليق بنور وجهك وجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا رب صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها. يا رب صلوات خو بده سر پیغمبر ما، روشناهی قلبا و درمان دردا، ونور الأبصار وشفاء وضياءها، روشناهی چعبا و روشناهی وی، وعافية الأبدان وشفاؤها، درمان لاش ما و درمان وجود ما. صل على سيدنا محمد يا رب، صلوات خو خير وبركة خو نازل خو دير رضي ما ذكره الذاكرون من بري إنسان لك هيا پیغمبر هيا وذكري بك. وصل على سيدنا محمد خير صلوات خو سلام خو نازل بك ما غفل عن ذكر الغافلون من بري وإنسان غافل جناب رسول الله. راضي خوا وقت سرخودية خلافة أهل الإيمان جناب أبو بكر وعمر وعثمان وعلي تمام الصحابيات واجد راضي. وصية رب العالمين لنفسها حكم الواء قلي أهل الإيمان: فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تقوى الله تعالى وقدر والنمر إلا الإيمان. وبعد، سورة قلي مسلمان، إنسانك بجعب إنصاف شريعتها خذ تعالى بنري بجعب إنصاف نرجع بكيلو مغضين بجناتية بياضية وببني بجد شريعتها خذ تعالى أمر إنسانا بحرمتها إنسانا، أمر إنسانا بحرمته حرمتها إنسانا، بغض النظر دلي ديني بي، دلي مذهبي بنا، دلي قوميتاوي وعشيراوي وقوميتاوي وملتي بنا. شريعة الإسلام أمر إنسان كيف حرمتي بالتهجد، حرمتي بالتهجد. والله حياة إنسانة، والله حياة إسلامي، حياة مروي مسلمان راس نابي حتى أو حرمتي لدي إنسان وإنسان بيحشاه حرمة إنسان، حتى تنبي إنسان تنبي مسلم، حتى ترحمين عالمي لكن جمع إنسانيتي لغير إخواننا أو إسلامية تقيتنا. غير القرآن الكريم قل تعالى سورة البقرة آية 60 بيجي بيجي وقولوا للناس حسنا، بيجي بيني خوش عالمي بيجي تشتري فرتا يا براكيش. قل تعالى نقول يا وقولوا للمسلمين حسنا، نبي نقول يا بيجي مسلمان بينا خوش، يا بيجنا مسلمان هو بينا خوش. قل تعالى قل يا بينا خوش ولا بيش تكر بهذه إنسانية للناس جمروفاتيرا. آية بنتوسيا سورة إسراء رب العالمين بيجي وقل لعبادي يا بيخمرين يا قاصدين يا سرور أمتها جعلت من بيجي شغلتها بيجا وقل لعبادي يقول للناس ما هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم بلا. xizmetçiyê, çavê ebdê, çavê kolekê tabî ew gereke hanakê bê qîmet be û heqê wê ji wan dabe. Îlla di nav pêşerojê de zarokê wê bin dijminê bavê xwe. Çimku te'del tê kiriya. Tewsê min wekî biqulmîne pîrek jî wextê ku zilamê xwe re ne xeber xweş bê, ne bi elî bê û ne betanî bê, esrarê mala xwe dixê. Tabî ev zilamê ha jî wê jê bin Pîr Ebûd. Xwedî Teala got te pêxemberê xwe çê. Înşallah eger zemanê me hebe xutbeke dinê em ê qala çawa malbata misilman ava bê, xirakirina wê, avakirina wê şertê wan çi ne. Xwedî Teala gote pêxemberê xwe û gote alimê we aşiruhunne bil me'rûf. Xwezî alemê ev gotina bi cî anîba. Xwezî alemê ev gotina fehm kiribana. Xwedî Teala dibêje bila exlaqê we pîrekê we re baş be. Exlaqê we di mala we de baş be. Exlaqê we bi zarokê we re baş be. Tabî alimê gotî pêxemberê xwe. Resûlullah gotiye aleyhisselatu vesselam başê we di mala xwe de baş be. Xeyrukum xeyrukum li ehlîhî. Ê baş pêş derve ye. Helbet ne diyariyê de ye, ne çûkê de ye, ne toxramiyê toxramtiyê de ye, ne çilakê de ye, ne melûdekê de ye. Başê we ku pîreka wî jê xweş be û zarokê wî jê xweş be. Sirrê esrara vir de ye. Sirr vir de gelî bira. Xirakirin vir de, avakirin vir de ye. Pêxember got, Û ez ji we dişa xêrtir im ji mala xwe re. Yanî ez ji we dişa xêrtir im derheqê malbata xwe de. Ev navbeyna hurmetê navbeyna pîrekê zilamê ew hurmet nemîne, ew saygî nemîne, tabî wê ew sîsika ku sîs bizra civaka îslamê xira bê, wê civak jî pê re xira bê. Ya dua hurmeta çûka ji mezin a. Dîsa bi hedîsa Enes pêxember dibêje ne ji me ye lê ku hurmetê nedê mezin a. Îmamê Buxarî rîwayet kir ji Ebdullahê kurê Umer. Ebdullahê kurê Umer got civata pêxember rûniştî bûn sallallahu aleyhi we sellem. Ku pêxember tim dayî pirs ji cemaetê kir. Got tiştek heye dar e. Weke însanê xwedanbehwerî bereketî ye û pelê wê ne zivistanî û ne payîzî û ne havîn naweşe. Ew dar çi ye? Ebdullah ibn Umer ku xwedî dizanî got dara xurma ye. Got negot ji bo yê hurmeta bavê min were û hurmeta Hezretî Ebû Bekir û şêxê sehabiya were. Got min fedî kir ez cewab bidim. Pêxember carekê pirs kir kesî nizanîbû. Pêxember got nizan? Got na qurban nizanî û nêzanîbû. Resûlullah got dara xurma ye. Kenî got dara xurma ye. Ebdullahê kurê Umer got ez û bavê xwe derketine. Hûn ku bavo got çi ye got Xwedê nizanî got dara xurma ye. Ê gulayê çi bi te digot? Îmamê Îbnu Hecer şeyxê ehlê hedîsê kitêb Kitaba Fethul Barî bêje wellahî zanî bû dara xurma ye lakin edeba wî, hurmeta wî, rûmeta wî ji wan Wayê rihspî re ku nişt. Gerek îro ev hurmet vegerê. Ê ku hurmetê nedê mezin e, ev însanê muxalîfî şerîeta Hebîbê Xweda ye. Muqabilî wî ne ki hurmeta zaroka jî heye. Ê gelek alimî û dibêjin hurmeta mezin e, hurmeta biçûka tune ye. Resûlullah gotiye rehmê li biçûka jî neke hejme ye. Gelek însan bûne bi'ok û bûne bê'ebok ji alemê re. Li zaroka re welleh pêxember di soqaqa peşî zaroka ku gazî pêxember dikir. Wellehî Umer peşî zaroka gazî li navê Umer kir sankî pê re dileyîstin. Ev adet û ev hurmet ev ev mehebet nemaye. Godarka sehabî xwe Se'd û Sa'idî ji Îmamê Buxarî çi dibêje? Bêje em cem pêxember bûn sallallahu aleyhi we sellem û ji pêxember re av anîn. Got ji aliyê wî ve jî xulamek heye, ew xulam kî ye? Îmamê Îbn Hecer dibêje Abdullahê Elê Ebas bû qisma wê pêxember. Got kêleka wî de Ebû Bekir û Umer û Uthman û Elî û sehabiyê riya wesfî. Raşt alî pêxember bi xwe û gote Ebdullah, aliyê rastê got Ebdullah, got xêr e qurban, got ez nat hez zarokê min va xitiyara, got welleh ji nat devêt ez nat mebesî. Sirametê bidê. Pêxember ne qelbî şikena, ne got bê edeb, ne got bê terbiyet, na. Ev ne exlaqê Muhammed e sallallahu aleyhi we sellem. Got raşt e bertek di avê distî de pak e. Enê got hebikî bila rîkî ji xwe. Got gel spî got na Xwedê got ser xwe de kir. Û şûna devê pêxember ev mebesî. Ev hurmeta gelê misilman e. Hurmeta însanê. Hebîkî ji emr mezin qisa de nêbêjin, Pêxember camiyê rûniştî û însanekî hat camiyê. Pêxember tekî camiyê, tenê camiyê. Hat derbas bû Resûla tezehzeh, xwe lebitand, xwe da alî got kêleka min rûne. Yê E'rabî got jê, Wa ya Resûlallah ma ne camî feraha, her tu yî ez im. Pêxember got, Inna lil muslimi ala l muslimi heq, got heqê musilman musilman got hate civatekê ji ber rabê. Ji ber rabê, ji ber rabê, eyd tenê ji ber raba. Musafirekî dihat ji ber raba. Musafirekî dihat ji ber derkeva. Musafirekî dihat bi wer cihê birûne. Kar yem exlaq, kar yem adet. Exlaqekî ji exlaqê musilmana û edebek ji edebê îmanê û hurmetek ji hurmetê îslamê. Mirov hurmetê bide aliman. Pêxember lefza siya cem îmamê Turmuzî, Turmuzî gotiya, Ve yerhem ve yuweqqir kebîrena ve lem ye'rif bi alimina qedra. Ev lefza zêde cem îmamê Turmuzî ye, ji însanê qedrê alimê me jî nizanibe ew ne ji riya me me jî hîdayeta me ye. Bi vê wekê şair dibêje. Inna t-tabiba wal-muallima kilahuma Inna t-tabiba wal-muallima kilahuma la yansahhan idha huma lam yukrama Doxtor û alim wextê qedr ji wan re newê danîn şîreta we nakin. Win qedr nedin alima ya qelbê xwe ji we nabêjin. Ya Xwedê Teala me ji we dibêje, çimkû hûn hurmetê nadin wan. Doxtor jî tu hurmetê nediyê, şîreta te nakê dihere. Innel tabîbe wel muellime kilahuma la yansahani idha huma lem yukrama fasbir lidaika in fasbir lidaika in in ehmelte tabîbehu. Mijê derdê xwe bibîne û tê qedrê doxtor nizanê. Wasbir li cehlike in cefewte muellima û tu jî derdê cehaleta xwe bîne wextî tu qedr nedê alima. Alim reyhan in. Çênabê qelç bînê, çênabê bêdengê, gerek ez bihejînê li bêhna xwe ji texê. Edeb û hurmet bi alima re bêhtir edeb û hurmet ji dê û bava re. Çima? Warisê pêxember ne dê û bav. Warisê pêxember alim in. Ê zanê, zanibê. Edeb û hurmeteke dî bi însanê gunehkar a, însanê mêj nake, însanê dûrî camiya, însanê dûrî Xwedê. Dema kete gunehkariyê de gerek alim nebe qesab ser serî wî nake. Guhdar bike, Îmamê Ehmed rîwayet ke Bava camiyê bûn navêkî Nueyman e. Got hat li camiyê bîstin. Li camiyê bîstin. Sehabî çûn golê xwe. Pêxember golê nexist, bila xas bî. Xilas kir, av lê kir û ka were. Û ya Nueyman ku ev der camiya cihê nimêjê ya mala Xwedê ya çêna bi tênîsî. Fehm kir, pêxember edeb da fehm kirin. Hingî kêfa wî hat û ya Rebbî, ya Rebbî, ya Rebbî, tu rehma xwe li min û Muhammed kir kesî nekî. Hingî kêfa wî hat. Pêxember ji teniya xwe dirêj kir, ji duayê wî, Nueyman, û rehma Xwedê Teala pir e, rehma Xwedê Teala qewî neke Nueyman. Mihebeta Pêxember, edeba Pêxember di sehabiyan de hîro sehabî hij Pêxember bin salla aleyhî weselem. Yekê dî Erebî îşke vexwar, xemr vexwar, anîn cem Pêxember salla aleyhî weselem Pêxember got hebin cezayî hed kin ceza bikin bila herê. Roja dî hat ca qedî xemr vexwariya. Pêxember got hed bikin ceza bikin. Roja siya hat Umer vê hedîsê dibêje Umer Umer dibêje got got feminna darib bi ne'lihi got hineka ji me raşte sola xwe li ser çavê wî da. Got hina ji me raşte kirasê xwe lê da. Got mîrekî got weyla laneta Xwedê. Guhdar bi Xwedê Teala çi dibêje, Wela tucadilu ehlel kîtab îlla billetî hiye ehsen. Mucadele mekin ji ehlê kîtabê ne ji musulmana îlla bi xweşî. Qelbê wan nehêle. Qelbê wan nehêle. Pêxember wextê mektûb mektûb şiyar ji mezinê Îranê re ji mezinê hêza Misra hê got. Pêxember çi got? Got ev mektûbeha ji ebdê Xwedê Teala Muhammed pêxemberê wî erê dikim ji mezinê Îranê re erê dikim ji mezinê Ewropa re. Bine çi qedir dawa. Fir'ewn ne kafir e. Fir'ewn ne zalim e. Fir'ewn ne bê îman û behwerî ye. Xwedê Teala gote Mûsa Harûn çi ye? Fir'ewn e. Ku herin cem Fir'ewn gotineke xwe jê re bêjin. Gotineke şêrîn jê re bêjin. Subhanallah. Çiqas Xwedê Teala rehma wî heye. Çiqas Xwedê Teala hurmet û rûmet malê heye û serekiya wî însana re heye. Ne musilman e ku gotineke xwe jê re bêje. Îmamê Ehmed dibêje yekî Yehûdî min ku wellahî cenazayê anîna pêxember ji ber cenaza wî yê Yehûdî re bûye heya ku ew mezel ber çavê pêxember winda bûye. Ev edeb e ne edeb e? Ev hurmet e ne hurmet e? Îro hurmetê kî bîne? Tê portala bîne? Tê zilamê Emed Husên bîne? Tê kîzikê te ezîz û kêmîne, tê zofiya re bîne, tê kîrê bîne hurmetê. Çû ku me îslam fehm kiriye, ê pênc bi her pênca bikê herî cennetê. Bila bêexlaq bê. Bila çi bikê, bes hema bike xelas. Nizanim ku ev her pênc mêjê ev mêjê hat, her pênc temelê hat, gereke exlaqê mirov rast bike. Muameleta me bi ebdê ebdan rast bike. Ya dawî berî musulmanan. Edeb û hurmet bi cahila re. Xwedî Teala dawiya vê cumûê dibêje Qur'ana Kerîm de qala ehlê îmanê kiriye û ebdê Xwedî Teala yê rast ve îbadurrahmanî ellezîne yemşûne alel ardî hewna ebdê Xwedî Teala yê dîndar ê ku ser rûyê erdê dimeşin ne bi nefsa mezin û xwebarî ve îzâ xatabahumul cahilûne qalû selâma wextê cahil tiştekî dibêjin bersiva wan ne dixêrtir e ne dixêrtir e. Şafî dibêje radiyallahu anhu dîwana xwe de, Yuxatibuni s-sefîhu bi kulli qubhin we ekrahu en ekûne lehu mucîbe. Bêje însanê cahil peyva ji min re dike, ez naxwazim bersiva wî bidim. Yuxatibuni s-sefîhu bi kulli qubhin we ekrahu en ekûne mucîbe. Yezîdu fi s-sefhi we ezîdu hilma. Lê cehaleta xwe li min zêde dike û ez jî sebra xwe lê mezin dikim. Ke'ûdin zadehu l-îhraqu tîba, wek bixûrê çiqa bixûr tê şewitandin bêhna xweş jê derê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel dawiya vê cemaeta pîroz û mubarek. Xwedê Teala vî exlaqê hurmetê di qelbê me de peyde ke. Xwedê Teala Ezze we Cel xityar û kara û nizam û jîra û biçûk û mezina hidayet bike. Xwedê Teala Ezze we Cel exlaqê me şîrîn bike wek exlaqê Quran û Sunnetê. Heya cumûeke dî, pirsgirêke dî de em bijîn ya Rebbî vê îmana ha ji me re muhafeze ke, tu musîbeta me mexe dînê me de. Amîn. Wa aqulu ma tesme'ûn we estexfirullaha lî we lekum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله براي ودام قدر وهوري المعاد مش تعالى عز وجل Tu însana ser rûyê dinyayê nexê dijminê misilman. Xwedî Teala bikê dijminatiya me nexê navbeyna me de. Xwedî Teala bikê dijminatiya me ser zalima bê û ser însanê bê îman û bawerî bê ku te'dîl me dikin û dînê me dikin. Ez dua dikim ji Xwedî Teala Ezze we Cel misilmana şiyar bikê exlaqê pêxember de exlaqê pêxember çawa be. Ya ehlê îmanê di cenabê ku pêxember ew xwe dibêjê Xwedî Teala ez rê kirime Ji bo exlaqê pêxember pê hatî ez bi exlaqa bigihêrime wan û exlaqê şêrîn bigihêrime wan û dibêje înnema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel, Xwedê Teala bi ummeta Muhammed bûre rehmê, Rebbê Alemîn dibêje di Qur'ana Kerîm de Innallaha we melaîketeh yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sellû aleyhî we sellîmû teslîmâ. Allahûmme salli ala Muhammedin we ala âli Muhammed. Kema selleyte ala Îbrahîm we ala alî Îbrahîm inneke hamîdun mecîdun bal dua bikin Xwedê Teala destê we vala venegerîne. Allahumma ighfir lil muslimîne wel muslimat wel mu'minîne wel mu'minat el ehyai minhum wel emwat inneke ya Rabb ya Rabb ya Rabb semî'un qarîbun mucîbed de'ewat ya Rabb tu gunehê me efû bike ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rab, tu stara xwe meke di Allaha Ya Rab, Ya Rab, tu stara xwe meke di mezela de Ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rab, tu stara xwe meke roja qiyametê tu her kar me nebe di nav pêxembera de. Ya Rab, ummeta hebîbê xwe Muhammed werê rehmê. Ya Rab, tu şiyafê mîz û xortê karê me Ya Rabbel Alemîn. Ya Rab, bê hîdayet, bê şefaet, bê kitab ma nehêle ji wan suala bê cewab. Ya Rab, Derbasî roj roja hesab, jê sirat û jê cehîm û jê ezab. Em li xatirê Muhammed Mustafa ya Rab, şafe me tu cenneta zewq û sifa ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî çendî însanê feqîr û hejar hene tu alîkarê wan bê tu belhema û belsema û merhema îmanê li qelbê wan bixî. Çendî însanê halê wan nexweş e û deynê wan hene ya Rabbî deynê wan sewa rakî. Çendî însanê tewba wan dûr e ya Rabbî îslamê baş şêrîn bikî. Çendê însanê gafil in û rê berdayî ne wan vegerêne riya Îslamê ya Rab. Çendê Îslam însanê gunehkar in deriyê tewbê we hatiye girtin ya Rab tu deriyê tewbê bi we veke ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbî çendê însana weke me gunehkar hene duayê me qebûl nabe tu bidê xatirên wan ewliyahan wan şêxan wan salihan tu duayê bide xatiran qebûl bike ya Rab. Ya Rabbî Xwedanê erd û ezman, Xwedanê kaînata, Xwedanê mewcûdata, Xwedayê Muhammed Mustefa eleyhî selatû weselam tu navê birayî ji pêxembera. Tu musîbeta misilmana nexê dînê we de. Tu musîbeta me nexwe ol û behweriyê de. Tu musîbeta me nexê îmana me de ya Rabbî. Ya Rabbî tu me werê rehmê. Tu zulmê rakê ser welatê misilmana. Biratî, edalet bela bê ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbî tu me nexê sebeb ku alemê Îslamê dûr kevê, tu me nexê sebeb ku alemê Îslamê nefret bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî ser va qenalê ha ê ku dixwazin Îslamê biewtînin, dixwazin sunneta pêxember rakin, şerê Quranê bikin, şerê sunnetê dikin ya Rabbî tu wan însanan kî bi wan hetka wan bê tu rê wan reş bike ya Erhemer Rahîmîn. Tu heqa misilmane ji kêl û peylanê wan bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê roja cum'ê duakî dawî ku bi çavê rehmê me binerê û bi xatirê hebîbê xwe Muhammed me bixê cenneta xwe de bê hesab ya Erhemer Rahîmîn. Inna Allaha.